Sehluko 1. Wetfuke sekafikile lapho kugitjelwa khona tintfo tekuhamba Mlungisi. Umcondvo wakhe bewugcwele imicabango lengapheli. Bekungekho nakancane kujabula emoyeni wakhe. Liphupho lanalo angalicoca kusukela ekucaleni kute kuyofika ekugcineni. Empeleni ungumuntfu longawanaki emaphupho futsi akafuni netinchazelo tawo. Kodvwa kuleli lanamuhla linemkhuba ekhatsi. Lokumcaka kakhulu kutsi namake wakhe uphuphe leliphupho lelifana nalelakhe. Eme athule atsi du kwangatsi ulahlekelwe ngumcondvo. Kusobala kutsi uyise wakhe ufuna kutsi ashade ngekushesha Mlungisi. Ephusheni ubhudze emahlandla lamanyenti ambuta imibuto leyodvwa. Nanyalo awukafuni kuba nemuntfu lotsandzana naye. Nanyalo awufuni kutsatsa umfati. Uma ukhumbula kahle Mlungisi shengatsi uphendvulile kodvwa uyise wamkhahlameta akhombisa kutsi imphendvulo yaMlungisi iyamcasula. Cha, kufanele ngiteke umfati. Ukhuluma yedvwa njalo Mlungisi. Ngitawushada nabani? Watibuta lombuto, kepha imphendvulo wagcina angakayitfoli. Umcondvo wakhe bewuloku ugaya tibuti ngalendzaba, upheka utfulula. Nebantfu labalindze tigitjelwa beloku bayandza. Kwatsi asasemicabangweni Mlungisi kuchamuke siphashaphasha sentfokati sifike sima edvutane naye. Atsi laphalati Mlungisi abuke lentfokati. Yinhle. Imhlophe cwa. Tinwele leti tilungiswe ngebunono lobukhulu. Tinhle, tihlangene tiganywe kahle. Atsi uma ayibukisisa abone lihwanca leliphuphutelako lolucishe lutsintse sihlatsi. Tinjani tona tihlatsi tayo ungafunga kutsi atigcotjiswa kepha tiyapholishwa. Ative kwangatsi uyaheheka Mlungisi ngalentfombi. Ayibukisise, kuchamuke lenye itekisi isondzele batsi igcwele. Kulowo mzuzu ime embikwaMlungisi. Atfole litfuba lekuyibukisisa kahle ngemuva ayisuse phansi ayoyibeka etulu. Inetitfo. Abuke lapho kucala khona ematsanga abone kutsi imile umile umntfwanebantfu. Umuntfu angeke atisole ngekutichuba tihambe ngemasontfo tiye kubontfombatana. Umoya ufune kuphephula siketi kuvele kancane ngetulu kwematsanga. Anikine inhloko Mlungisi ingcondvo yakhe ivele itakhele sitfombe sangekhatsi sayo isicedze. Ngesizatfu sekutsi utsatsekile kuwe nendvuku yakhe esandleni. Ngesizatfu sekutsi utsatsekile kuwe nendvuku yakhe esandleni iwele phasi kwalentfombi, inikine inhloko iyitsatse. Nayi indvuku yakho bhuti, ngiyabonga. Ngesikhatsi ayitsatsa leyo ndvuku eve kushelela kwetandla talentfombi lakangamange akuve soloku atalwa. Uwakuphi dzadzewetfu ngatsi angikwati nje? Icale kuhleka kancane intfombi buhle bayo bungatsi buyakhula uma ihleka. Ngikutjele ligama lami lokuncono bhuti, lilungile nalo. NginguLomusa. NginguMlungisi mine, asho nakacedza akhiphe sandla achebule Lomusa. Afise kwangatsi angeke bacedze loko kuchebulana. Isuke imbuke emehlweni intfombi. Avele afe Mlungisi lutsandvo lentfombi. Kodvwa ngingaphindze ngikubone kuphi, nini dzadze? Uma utawuphindze ugibele lapha sitawubonana ngoba ngigibela khona njalo uma ngiya emsebentini. Ngihlala kuyo lendzawo yalapha eNgodini. Utsite nakacedza kukhuluma washo watsi uma bavumelana naLomusa uyokwenta konkhe lokusemandleni akhe abe nemali leyanele yekumlobola. Asatsathekile Mlungisi yafika itekisi, wagibela Lomusa wasala Mlungisi inhlitiyo yakhe ikuLomusa. Kwabuya liphupho futsi wasola Mlungisi kutsi kulokunye babe wakhe ngatsi bekati kutsi utawuhlangana naLomusa. Ifike itekisi agibele acondze esikolweni lapho afundzisa khona. Mlungisi lijaha lelilinono futsi sewufundzise iminyaka lemibili nje vo. Bekangakhoni ngisho nekubeka imali yemalobolo ngenca yetindleko lebetimhacile, ngobe kufanele ashade nje madvute njengoba babe wakhe bekanelulaka nje asaphila kangakanani uma sekangekho. Madvodza ngibone intfombi lenhle kabi ekuseni. Uyibone kuphi leyo ntfombi lenhle? Ngesikhatsi ngita lapha emsebentini ekuseni, bese ngicabanga tekuyisoma. Kahle wena. Ekubeni bewucala ngca kuyibona, angati kutsi ngingakuchazela njani. Bekagcoke kahle mnaketfu ngatsi lipentjisi. Angisakhulumi ngematsanga akhe mnaketfu, ngilitse nhla kwagijima ingati yonkhe indzawo ngekushesha lokukhulu. Angitsembi lontfo lengitjelwa yona Mlungisi nje utsi akusiye umfelokati loyo nje. Bekagcokeleni ingubo lemfishane ute ubone nematsanga nje kungatsi akanasimilo lomuntfu lombonile ntsanga. Buntfu unabo mnaketfu, uyati kuwe indvuku yami wangicobongela yona ngabona kutsi cha usaphila lomuntfu. Futsi hhayi kutsi bekagcoke lokufisha, siketi besiloku sipheshulwa ngumoya nje ngemuva. Tingubo letimnyama ke tona? Leta madvodza betitemswenko akusito tinzilo. Ubocaphela Mlungisi ungahlangani netimbila titfutsa tiholwa ngulemhlophe embili lapha engodini. Kuningi kakhulu lokumelene nebantfu labangakashadi. Mhlolisise lomuntfu wakho netame natane uneliseke ngembikwekuba ukhulume naye ngetindzaba letiphatselene nemshado. Leso seluleko saMadvodza asimange singene etindlebeni taMlungisi, tase tivalwe lutsandvo. Tase tiva kuphela lutsandvo, liphupho nelulaka lwamake wakhe. Bekati kahle kutsi uma afika ekhaya make wakhe utambuta kutsi ugcine kuphi. Emehlo akhe bekangasuki ewashini ajahe kuphume aphutfume ekhaya. Bekajahe kutsi uma efika ekhaya utawuntjintja aphutfume kuyolindza Lomusa. Bekangati kahle kutsi uphuma nini emsebentini, noko watsi utawulindza nje utawuze achamuke Lomusa. Nembala watsi afika nje ekhaya Mlungisi, waphutfuma kuyolindzela Lomusa wabitwa ngunina. Mlungisi, sita uphutfume ute lapha mfana kubi. Ngitsite ngisatihleleli emini wafika leliphupho leyihlo, kuchaza unina. Ngimbone atfukutsene agane lunwabu. Wabona Mlungisi kutsi make wakhe uyamlibatisa. Washeshisa watsi nje, cha ngiyeva make, kutawulunga. Kukhona lapho ngisaphutfuma khona, ngitawubuya siyicoce kahle lendzaba. Akamange asavalelisa kumake wakhe waphuma waphela. Nguye loya akhuphuka ngendlela, uhamba uyacabanga. Ingabe utamtfola yini Lomusa? Konje utomcala ngakuphi? Atsi cha, lisu litotaka. Lakwatiko nje kutsi utawulala acoce kabanti naLomusa. Aphumele emgwacweni wetimoto, amangale kakhulu. Nangu Lomusa, abukisise Mlungisi. Nguye impela Lomusa, Nkosi yami, kusho Mlungisi. Lomusa bekahamba nalenye indvodza, acakeke manje Mlungisi kutsi utamumisa njani. Lokulukhuni kakhulu kutsi utohlangana nabo Mlungisi labantfu. Wehle umfutfo wekushesha kwakhe manje, afise kubhaca, kube lukhuni ngoba kusakhanya. NaboLomusa sebambonile futsi. Afikelwe yinhlitiyo lembi letsi akamcele Lomusa noma ahamba nalomuntfu, abuye esabe. Atitjele kutsi lokunye Lomusa uhamba nemuntfu wakhe, bahlangane kubengelelwane kwendlulwane. Wasala sekeme esitfubeni Mlungisi, Lomusa nalelijaha bandlula shengatsi abazange bambone. Ngitawentanjani? Mlungisi atibute lombuto. Angijike ngibalandzele kancane. Ngempela batsi nabatsi sitse boLomusa wajika ngekushesha Mlungisi. Walandzela Lomusa nelijaha lelo. Imcake lentfo Mlungisi bayatana labantfu bayacoca baze bayahleka banjalo nje. Noko achubeke nekubalandzela. Utsite angakanaki wabona Lomusa sekasalele emuva. Angati Mlungisi sebambonile yini, kumbe lendvodza iyolandza sikhali nje. NguMlungisi locabanga loko. Advonse tinyawo manje Mlungisi. Emehlo akhe bekaloku amntjontja Lomusa. Utsite naka Utsite nakavusa inhloko wabona Lomusa amchweba, acale kujabula, eve kwangatsi inhlitiyo ifuna kuphuma ngemlomo ngemlomo Mlungisi. Ngiyabona kutsi sewesaba kungimisa ngoba ngihamba naSic. Sicobolo, Sicobolo wakuphi yena loyo? Walapha ngicashe khona Mlungisi. Amangale Mlungisi nakeva kutsi Lomusa usalikhumbula libito. Achubeke atsi, Inhloso yami kutsi sihlale phansi sicoce Lomusa. Kusukela ngikubonile ngibe nesifiso sekucoca kabanti nawe. Asente ngalendlela Mlungisi. Namuhla ayikho intfo lesingayicoca ngobe bengingati kutsi utangivakashela. Eve buhlungu Mlungisi. Kusasa ke? Kulungile ungafika kusasa. Washeshe wavalelisa Mlungisi, Mlungisi bahlukana. Endleleni uhamba uhleka yedvwa ngoba ubona shengatsi tifuna kumhambela kahle tintfo.